Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultur, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan menikul tu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-ngeleng. Termasuk yang meyakini demikian itu suatu hikam yang ngarang. Dados ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholaitu lillah atau saya zakat sedekah napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya, tasod. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas niku. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kula baleni malih iki. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya salat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, engkau menjadikan saya sholat, engkau menjadikan saya berzakat, engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena engkau, karena kekuatan engkau, karena hidayat engkau. Dan kemudian menurut aturan engkau, ya memang dari engkau, ya milik engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit tak juta. Dari awal saya menganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Lu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlas sih. Ngarep popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzil min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzil min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen ngalih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering,
matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kemana dunia presiden, dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Mungkin dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Mau mengeran karek gawe gantine. Karena Allah yang hilang dan itu perkara tenan. Mana kalau nu ape mati, cara mati tetap senang. Kalau buatin khawatir suruh khotimah berat. Kalau cara ape mati, es khawatir. Kita agar pangeran ini jadi dengan buatin apa no? Mumpun agar buatin ganti pangeran betul no. Paling banter kalau zaman teng dunia sing Rahman ge jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan orang arah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud temloro ya Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud itu ora pentinge kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing sampai mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo ngape mati jadi nyebut liyane ora trimo, paham? Dan sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bareng itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng iku sing jenengan tempe bakas ning ngarep. Kena bakas nasib ning ngarepe pangeran iki padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana itu terus no? Allah, paling ana iki suatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho ana nek awake ana meneh sine kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong di rumah mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab, jadi imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ratau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibil wujud. Dan ini rumah tenang. Lah nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hadis. Kan kula belani malih niku cara ilmu hadis. Nah cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. Fate fatat tubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Sale roke kere. Kan kowe kere, ya Gus kula kere. Kita tak dhuwit 2 juta. Gagangno. Nak bar tipek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere karuan kere Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak dhuwit 2 juta ben dagang. Kok nak bar tipek kowe.
Terus laporan Mbak Gus, kalau dagang modal 2 juta, saya badi jadi 5 juta. Ya apa yang Pak kowe? Ya apa ini Gus, wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha duwe iku kok aku. Bareng kok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan untuk aku kon apa? Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat yo hidayate Allah. Sing mbok zakat yo donyane. Lho kan itu bareng prestasi Gusti kayak swarga lho, kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe piye? Kok aku sing ngekek malah foto-foto. Iku jenenge kayak batat nuzul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe itu hidayahnya itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, karena ora gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi tetap sholat oke. Maksudnya orang urusan tetap sholat gitu. Tetap sholat tapi orang-orang ini sholat lillah tapi mudah pangkat. Pulau sholat bila. Paham ya? Orang tetap sholat ya maksudnya. Nak gue zakat ya tetap zakat. Lho iki tenan. Makom hakikat itu macam enak. Orang ngarah gelem medun. Wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Ngatus kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kok kula konsultasi lho. Gus jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe dak cocok. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lan aku iki urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono ke kiai ambek manusa sepenting swarga neraka ya manusa. Anak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omong ya. Pancen kudu enak. Caraku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Nah, malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman bae disiksa sesuk. Ning wong kafir nyaman. Apa mulai dhisik nabi muni ini abdu. Jadi wong sing muka sapa tenan ketika ora cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu atani alkitab. Bener-bener abdu tenan. Orang susah dituduh orang macam-macam. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak sih. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina. Saya peduli ya omongannya uang. Ini abdu. Tapi meniat kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu. Subhanallah asra bi abdi. Bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane. Karena gue didikte watang lesunis kewangilan geluntangan masa. Didikte radio dua ini kehayapan untuk dindi. Gua bang dikte sampean kenapa? Mereka apa ya buat pangeran no. Lalu sih disebut di Quran aro'e tamanit tasoda ilahadu. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat loh darah ini rapopo, paham? Jadi mulai syariat itu dinikmati ngomong tengok sampean-sampean gitu, paham gitu. Nah, jadi pakai salah. Syariat itu pakai apa? Salah. Kemprol, lagi aturan aja nih sering kemprol. Ya orang kompromi ya, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang digawe rezeki lha iku iso donga kersane Allah. Iso sholat kertane. Lho sing kayak dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho kelainan apa buku tenakon ya. Normal ta boten? Lho kok wani. Wala dari hikam kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersano mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodal malah ngelamak. Lah mulane hakikat wong nek ape mati kon muni Allah. Ora usah kok terus malah keliru. Ada kok terus kok kene warga malah keliru. Mbok terus kok kudin neraka ya malah
Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau Allah tok. Mboten enten luwes kok niku. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Bentar ora jangkau kok Allah tok dan kok ora bakas nasibku. Keberatan. Awake ra dibakas itu keberatan. Lah piye? Karepe njuk bakas. Lah yang wujude ora penting kok coba. Coba. Gak terima dene ra dibakas napa? Ini tenan ora kasih sih. Malah nek hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo kono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit swarga wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane wis apa saja maksudnya. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak ada nyali, ya gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tak nyali. Ketara kok lan ajeng ngaji kula bilotalate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi agak dilatih mursid itu gak kuat. Mula yo ning Bojonegoro ana mursid itu mun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh. Nembe wingi bapak. Iku ngakoni. Gus kula dadi mursid selawase tapi nyaman wae wae dikasih jenengan. Berarti kula mursid tapi. Ya aku bilang. Lho tuan kula mboten krana sombong. Kula yakin ilmu tentang kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning dhewe ilmu guyonan tok lakipun. Bala kurte hakikat di Allah. Jadi guyonan kula iki guyonan sufi mangtam. Mereka dari kata Allah wal haqqu wa anna ma yakuna min duni wal batil. Jadi sing Allah itu hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil lu semu. Pas wujud iso ditiadakan, pasti ada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhirul kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ana wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekeran ngundang kula. Kok tekan rumus aku. Itu agak mikir apa. Oke, masalah kula ora masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dia ape mati kancane Gunawas dia ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Tenaga sakit. Ape mati sing berkatur. Dia mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Murah ada kalimat neraka. Pergaulan bersama debat, perkara sekarang sendiri salah. Sebenarnya aku nawas murahnya enggak lewat. Artinya aku temu bapak menen rokok. Lalu ini cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu. Tetap poso, kabeh poso gitu tetap napa? Poso. Wayak foto tetap foto, nek iso foto gitu. Wong kadang wong melarat tak foto malah susah. Kalau ditokon melarat lagi tak kira 20, itu ape foto susah, tapi foto malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora top foto tak kena apa. Soalnya kalau termasuk kiai sing rasa seneng disuwani betul-betul, ngel wong melarat. Kalau aku mau kiai sing paling rasa seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kalau nek anggap urip wis wong uripe ora penting kok. Dadak barang-barang dadi napa? Lah ngerti dalam pengajian mboten ate kurun. Lah ngerti tangga-tangga ngundang ya ada. Padahal nggih dipaksa, kadang biasa gukul terus nasihati ra pernah mandi tak omongi ya ora kula ya ra salam. Wae sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Mbok senengane kok repot. Bang kalau berani malah. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah.
disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten, memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annahu huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah taqala jannah. Ora ana hadis man daa sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqala. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Monggo pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe malah kira-kira. Kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti dhisik sak miliar jangan ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap dhisik sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo, mereka nyongkor rong juga, nak ngerasa juga nak wes rong miliar. Barang miliar dia ngerasa juga, kepingin juga nak telung. Artinya nak hati ini rong hati dididik, tetap jadi yang mana itu. Bagaimana dididik mubarak mana ruang? Anak gua itu bolak balik. Santri gua itu kata sih jadi mubarak, jangan ngaji ini berpulau. Iku nanti diundang ke kawasan kulo, baik kulo orang tahu tekolah, tetap waktu khusus juga di guru kulo, tapi kulo yakin betul bugi. Nah, dia yang ngomong yang buat diem, kulo yakin betul bugi, mergi gambarnya sering ngomong baik kulo pengajian yang ini betul bugi. Dia yang ngomong ya jujur, tapi ini kulo sebut dimawon guru kulo. Barang soal kulo tak bisa, maksudnya sebut dimawon lebih lama tak terang mas. Pengajian gua apa mas separuh. Jadi pas ngaji mau sholawat nasihat uang gua apa. Nah kamu separuh. Sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disamokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Soale sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anak. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-larat teko, tapi malah apik wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenal ilmu ngene kan resiko. Darane gede ngomong. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing undang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau di parkir. Misale wong duwe Alfa Berder di atap di werder, 2 triliunan. Yang ini 2 juta lah. Duit parkirnya kira-kira wali menegone liur lah. Wong melarat, sewenang kiai, dia mana lagi panjang ini saya ketahui, dia pitik loro, tidak 11, tidak 3, kenyangan itu. Ngeri nama maksud. Loh, ini buatan guyon ini tenang. Lah anak ngono sunat ning ndi? Dia tekoni juga wong melarat. Kira-kira. Menengah. Wani nerang itu pasti datang. Ya, manjen tak apa itu manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak ngakoni tak bulet-bulet ae. Buatan kula mau ngeling, bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik iku separuh, paham ya? Di separuh ini diistil. Mulane dari Rabi Adawe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar yang kali rukin. Astagfirullahaladzim, Gusti kula sepuro dosa kula kata teng donya kula maksiat kula kata. Derene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga.
Wong kowe sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepura, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau njenengan sepura nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale ketau bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi kartu istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro pus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal. Mergo wong tukang jalan sepuro pengiran rata-rata kriminal, mesti pikirane mesti ngoten. Kowe utang memakai, nyaur rapati iso janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paringi rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Banyak wong sing istighfar nangis-nangis itu. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dina Allah tok mesti napa? Karepe pus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya gremotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung terus warga iku. Ya itu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadunap sine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ora duwe salah, berarti sing disalah kan ditikelo 200. Lah salah pirang-pirang tolong. Ya kira-kira nek biasa 1000 lah terjadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Wis wae boleh kena 1000. Boleh kena 1000 kenapa? Lha niku tenan. Wis ngono cara biasa yang ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya istighfar. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti kowe yo sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan apa dipecat. Kowe yo sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. But maksud apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita kumpul Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Saya unus delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nek mati pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nek mati pangeran ya repot. Paham ya? Jadi repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah.